Oke, lanjut lagi, guys. Lanjut, cut, cut, cut. Video ya, te, Tante. Ngalas. Bai mantang sampai luru ra. Halo. Ya. Oh, halo. Bai siaran langsung le, kai. Iya. Oh. Woi, halo. Oh. Kawan dong di Pandakaran te. Halo, halo. Kiring-kiring ini itu sidi dari Anian no. Kiring isi mo to lo kembali mengapa? Iya, Anu, silent dulu. Ada gambar dulu. Justru bicara. Ada gambar kita suara. Kalau ke atas dapat duit. Jangan panas, iya, panas. Sudah, sudah. Istirahat, istirahat, mau kiro kopi ya? Yo, mana makan tu dah? Yo. Boleh cas ini, boleh cas bikin kopi. Apa kena bagi kita udah deh. Duku. Tolong nama Ismail, Ismail. Lo, sangan Latini. Iya, saya mau kutana. Shoot, shoot. Dapat aku kirim, Tante Pani. Ingat kau supaya besok saya pergi bawah. Siap, Komandan. Palai maputu. Tani palai maputu. Kiri. Iya dong. Iya. Eh? Ada. Tidak ada. Ada. Mana, mana? Tumanda'mo sule tarara'na bintinmo riwan mala'bi'na diong te ballaran ampa'na kamarintinan, diong te ramtean tuyunna kamadandenan. Lan te lantang karangkuan bo'yo' kaisungan to mata'ka. Lalan la kupamasiang sambo inde tanda buntunta domai te tongkonan kada tang la manassana. Katongkonanta tang la napotiramban radu kamarintinanna sia nene'na Soeng sambali mai tu manete. Tu ramponta natasikki rara makamban untodingi bolanni buku tang sipederan tu tummatang kian suru'. Belanna taruk to siossong bibi to siturang dadi. Marassan unnisu lan te lantang karangkuan bo'yo'. Na katongkonan kamarintinanna sia Mama Martin. Sia Mama'na Martin jomai Mangkasa tu rampo tongkon mempatumali tu lako sia Mama'na Heru. Marassan duka pataruk katongkonan lan te lantang karangkuan bo'yo'. Lagi bola susimo sangarara'ta pangatanan bulawatta langngan kio ronganni domai te tongkonan kada. Nakua kadanna to ma'apu tallang sukku pudukna te mai to ma'kaponan ao' inni anakna dadian bingsuna kenakan. Le to barra'na polo kaindi'na mintu' sese dua te buapa'na naso karua na 26-na. Bidang tallu purana kuai te sisenne natre kumua mintu'na pa'inan kalua' tarampo tongkon tu'tun sidik kanan lan te salunna bating tallu lalan radio. Itimang ma'guru lollong iranna matangki solang. Lagi mo dolo, guys. Te mapa, te mani tandi apa li video, te apa li video. Halo, Pak. Pak, kenapa Pak itu? Oh. Ini kalau sudah mau kabur, mau tetap kalau sudah. Oh, na kami, na den kami bannuang kila kini tor. Kencing iku. Lala si Bontian, tetap Bontian, tetap jago mamtoro. Ya, aku kuka sudah, sudah bang si anak. Apa? Oh, Niko, ada lagi rokok. Niko. Dia. Petas ada jadi lu. Hai, guys. Ketemu, Bos, ketemu ya. Cerek. Tole ini, guys. Aku bilang orang pesan tole, mi keringat. Urban lah. Urbanisasi. Urbanisasi. Makanya orang urbanisasi. Ha. Oke guys, la berpulang miki dolo, dao pinadesse ibadah. Tut, tut, tut. Kala pe? Ya. Oh ya, mereka kentu. Malam main atu na. Mana mamol na? Ah, aku apa sonda mol, hai. Hah? Aku sonda mol ti allo. Pala sule mo. Marele ku atas sula mai. Astuget. La sepa do ibadah. Ada pi ibadahna. Sule dolo anu, guys. Messa'po. Sule messa'po. Sangko malia mo kata ora. Oh. Dikampek ya anak dolo le. Iya. Suci siara kan. Oh, tara peku pa yang sule madawa pet sema ibadah na. Oke, baik. Oke, kita pulang dulu. Ini lokasinya di Jalan Poros Sangalla' Palopo, ke belok ki jong anu. Belok ki jong Tete Bassi. Wah, tiro di. Hai, guys. Halo, guys. Kita pulang dulu. Kami member baru, member privasi S Jimenez. Aku lagi motor dong. Oke, ini dia jalan menuju studio Sangalla' TV. Ini adalah masjid. Yake banjir itu biasa angin ini deh, oh iyo. Ini deh nanai biasa. Karena air masuk di sini. Masuk di sini baru tembus di sapak. Jadi dia masuk lubang-lubang batu. Lubang, ngalar ke lubang. Ke atas menuju rumahnya Mama Nadus. Oh. Ah, itu di atas rumahnya Kinoy yang sudah tua tapi belum nikah. Oh, gitu. Tuh. Ah, di depan ini jalan bisa tembus ke Tongko. Ini ya. Lurus tembus Tongko, bisa juga ke Sapak Bayo-Bayo. Oke. Nah, itu mamanya Bagen. Ini di atas Tongkonan Mangape. Ini kampung Mangape namanya. Nah, rumahnya So Menge. Eh, So Menge. Ini Menge. Abang, daerahnya, daerahmu luar biasa. Oh, jelas. Oi. Oke, Megianta Tandilino. Kata-kata dulu, ndak apa-apa jadian yang sempat, yang penting sempat aja kejadian. Oke, baik di kopi. Oh iyo, ini daerah, mau hujan. Kemarau lagi. Manu te bulunna. Tua ya. Ini juga tembusan ke Tongko ini bisa. Dan kata-kata hari ini untuk Megi Tandilino tidak ada, karena kita sama-sama ya begitu. Yang sering cari alamatnya Sangalla TV, ini dia rumahnya. Rumahnya Apong Linggo. Begini warnanya. Oh, ternyata ada tamu, guys, ada tamu, guys. Rupanya kita kedatangan tamu dari Rantepao. Mangkaraka nenek dikubur? Eh? Oh. Oke, guys, katakan, oke, kita akhiri, nanti kita lanjut lagi.